C'est tout un plaisir de partager des informations avec vous, fidèles auditeurs de Radio Horizon. Bienvenue à ce journal. Les populations de la commune de Zio 4 sont allées aux urnes ce jeudi pour élire leurs conseillers municipaux. La communauté chrétienne catholique a célébré la fête de l'Assomption ce 15 août. Et puis l'association Affût des jeunes pour le développement AJ2D a remis des certificats de nationalité à 24 élèves de la préfecture du Zio qui n'en disposaient pas. La cérémonie de remise s'est déroulée le 14 août 2019. Merci de capter la 101.1. La voix du Zio. L'Assomption est une fête catholique qui est célébrée tous les 15 août dans le monde entier. Ce jour, les catholiques se réunissent en de différents lieux pour célébrer l'entrée au paradis et le couronnement de la Vierge Marie. Les fidèles de l'église catholique Sainte-Élisabeth de Hongrie de Bolomondi ont célébré cette fête dans la gaieté et dans l'allégresse. Écoutons le père Boamé Jean-Marie, syriaque de l'église catholique Sainte-Élisabeth de Hongrie de Thiévier-Boloumodi. Le message principal, c'est que Marie a bénéficié tout simplement des mérites de son fils. Jésus-Christ a vécu sur la terre, il est mort, il est ressuscité, il est monté au ciel. Alors, tout ce que sa mère a fait pour son épanouissement, son bonheur, Jésus, qui a eu ce grand bonheur, ne peut pas oublier sa maman. Marie a été élevée corps et âme au ciel. Ça veut dire qu'après sa mort, son corps n'a pas connu la corruption du tombeau, donc la décomposition. Elle a été élevée corps et âme au ciel. Et c'est cette solennité que nous célébrons aujourd'hui, tout simplement pour montrer que nous aussi, nous bénéficions de cette glorification. Pour le prêtre, cette fête d'Assomption est une très belle occasion pour parler de la confiance et de l'amour. Marie est montée aux cieux grâce à la confiance et grâce à l'amour de son fils. À la communauté chrétienne catholique, c'est notre intimité avec le Christ qui va faire que nous aussi nous allons bénéficier. Donc le chrétien doit être intimement lié au Christ comme la Vierge Marie a été unie à son Fils Jésus-Christ tout simplement. Chaque chrétien doit se configurer au Christ. Nous devons tout faire pour être unis à lui. Si nous ne sommes pas unis à lui, ça veut dire que nous n'avons encore rien compris. Père Boumé Jean-Marie de l'Église catholique Sainte-Élisabeth de Hongrie de Thiévier-Boloumodi. La voix du Zio. Les populations de la commune de Zio 4 sont allées aux urnes ce jeudi pour élire leurs conseillers municipaux. Pour constater l'effectivité de ce vote, une de nos équipes de reportage a visité les bureaux de vote dans cette commune aux environs de 11 heures. Elle s'est rendue à Gapé Etoué, Gapé Centre et à Gapé Nita à Holukopé. Écoutons les propos des présidents des différents bureaux de vote. Je me nomme Monsieur Nyoronfoum Yao Hilaire. Capé Centre, BVA. On a débuté le vote à 7 heures. Bon, ils viennent quand même. Et tout se passe bien, il n'y a pas de problème? Oh, il n'y a aucun problème. Je me nomme Gbeve Kokou-Major, rapporteur CRV et TUI. Nous sommes les membres du BV. Bon, les opérations ont bien déroulé. Ça a commencé à 7 heures. Nous sommes arrivés à 6 heures pour l'arrangement, la disposition des matériels. Il y a un peu d'affluence. Nous avons déjà dépassé 100. Nous tendons vers les 200. Je m'appelle Kpanike Sohana. Je suis président ici à Nita, Gapé Nita. Oh, ça se déroule normalement. Il y a les gens sortent un peu. Il y a un peu d'ambiance aussi. Vous avez ouvert à quelle heure? C'est à 7h00. Les gens n'ont pas eu de difficulté à choisir leur candidat, tout s'est bien déroulé? Non, tout s'est bien déroulé ici, à Nita. Tout s'est bien déroulé. Je me nomme Satomé Hervé. Je suis le président du bureau de vote EPP Gapé Centre. Ça va bien. Vous avez commencé à quelle heure? À 7h00. Il y a de l'affluence, les gens viennent beaucoup. Il n'y a pas de souci, il y a de calme. Les votants que nous avons rencontrés dans ces bureaux de vote nous ont aussi confirmé qu'ils ont voté dans le calme. Ils espèrent tous un changement positif dans cette commune. Rappelons que cette élection partielle s'est aussi déroulée dans 4 autres communes, à savoir AV2, Wawa 1, Bassar 4 et Oti 1. Le scrutin avait été invalidé dans ces 5 communes en raison des irrégularités constatées par la Cour suprême. Ce nouveau scrutin va permettre d'élire 63 nouveaux conseillers qui vont venir s'ajouter aux plus de 1400 qui ont été élus le 30 juin 2019. Autre sujet dans ce journal, l'association Affût des jeunes pour le développement AJ2D met des certificats de nationalité à la disposition des élèves qui n'en disposent pas. Nombreux sont les élèves du secondaire qui ne disposent pas de l'acte de nationalité. Conscient de ce fait, l'association Affût des jeunes pour le développement a pris sur elle l'engagement de mettre cette pièce d'identité à la disposition de ses élèves. Le mercredi 14 août, 24 élèves sont entrés en possession de leur nationalité dans la préfecture du Zion. La cérémonie de remise s'est déroulée en présence du président de la délégation spéciale de la commune de Thiévier et de plusieurs chefs traditionnels. Akama Dodi Espoir, président de l'AJ2D. Lorsque les élèves de la classe de terminale aient leur bac, ils n'arrivent pas à continuer les études universitaires. Il faudrait accompagner ces élèves à avoir les documents, les pièces capables de les aider à continuer ces études-là. C'est ce que nous avons compris à faire et depuis l'année passée, nous avons initié ce projet dans la commune du Tchévier. Le préfet du Zior a souhaité que le projet soit étendu dans la préfecture du Zior et aujourd'hui, nous sommes presque dans les lycées de la préfecture du Zior. Et nous avons accompagné les élèves. Le projet, c'est d'accompagner les élèves à avoir leurs pièces de nationalité. Il s'agit d'un geste symbolique qui s'inscrit dans le cadre d'un programme d'assistance à caractère humanitaire à l'endroit des élèves nécessiteux. Monsieur Akama nous parle des difficultés que son association a eu à rencontrer. Les difficultés, ça ne manque pas. D'abord, lorsque les élèves eux-mêmes ne comprennent pas l'utilité, la valeur de ces pièces-là, vous rentrez dans les classes pour la sensibilisation, ils ne vous suivent pas. Même dans certains établissements, quand vous voulez rentrer, les professeurs même sont réfractaires à ces sensibilisations-là. Donc c'est des difficultés que nous rencontrons. Il y a des gens, il y a des élèves même qui sont d'origine Kosa, Bina, origine 5KC. On doit partir d'ici, aller vers 5KC pour signer les certificats d'origine et revenir, aller dans les lacs, aller dans le Yoto pour signer ces certificats d'origine-là. C'est des difficultés que nous rencontrons. Mais comme c'est des choses que nous avons mis sur nous, nous voulons travailler pour que ça change. Nous sommes en train de penser, difficulté, de penser à voir les députés à l'Assemblée nationale pour qu'ils votent une loi à l'Assemblée pour que quand l'élève est dans la classe de terminale, que l'établissement de ces pièces-là ne soit pas chose dure à l'enfant. Akama Dodi Espoir, président de l'AJ2D. Écoutons une bénéficiaire. Je trouve que avoir une acte de nationalité, c'est nécessaire dans la vie de chaque élève. Parce que de nos jours, si tu as eu ton bac 2 et tu n'as pas la nationalité, tu ne peux plus poursuivre tes études universitaires. Donc, dans la vie d'un homme, l'utilisation de la nationalité est nécessaire. Je vais prendre soin de ça et avec ça, ça sera quelque chose qui va me pousser à évoluer dans mes études pour faire bon usage. La voix du Zion. Depuis quelques semaines, le commerce du maïs frais, communément appelé bliffon, a repris droit. Que ce soit dans les rues, dans les marchés et tout au long des voies, elles sont nombreuses, ces femmes et jeunes filles qui mènent cette activité génératrice de revenus. Le maïs frais est proposé aux clients en étant cuit ou grillé. Madame Chonda Mazalou, sage-femme d'État et chargée de la nutrition dans le district sanitaire du Zio, nous parle des atouts nutritionnels du maïs. Le maïs est classé parmi les aliments énergétiques. S'il est bien préparé, il donne beaucoup de bénéfices à l'organisme. Nous savons que les aliments sont répartis en trois grands groupes et le plus grand groupe, les aliments énergétiques, les aliments qui donnent la force. On peut compter le maïs parmi ces aliments. Lorsqu'on mange le maïs, on trouve la force. à cause de l'amidon qu'il y a dans le maïs. En dehors de l'amidon, on peut trouver du fer et on sait que le fer donne le sang, du magnésium, du phosphore, des vitamines comme vitamine B1, vitamine B2 et autres. Ça veut dire qu'en dehors de la force que le maïs nous donne, ça donne aussi d'autres vitamines qui protègent le corps contre les maladies. Comment devons-nous alors consommer le maïs pour avoir tous ces bénéfices? Il faut le consommer avec hygiène alors, qu'on puisse tirer tous ces bénéfices. S'il est consommé en entier, quand nous parlons des vitamines qui sont dans le maïs, la plupart des vitamines restent dans la peau. Quand on mange le maïs en entier, on a plus de bénéfices. On en tire beaucoup de vitamines. Ça veut dire que lorsqu'on enlève les enveloppes avant d'aller écraser, on perd beaucoup de vitamines aussi. Pour manger le maïs et gagner tous les bénéfices, il vaut mieux le manger en entier, soit dans la pâte, puisqu'on l'écrase en entier pour préparer la pâte, ou bien frais comme ça, puisqu'on le mange en entier. C'est bon de manger le maïs. Madame Chonda Mazalou, sage-femme d'État et chargée de la nutrition dans le district sanitaire du Zio. Pour clôturer ce journal, aider les enseignants à mieux réussir à leurs différents examens, tel est le but que l'association Calrodies s'est fixée. Dans cette optique, elle organise cette semaine à Tsévié une formation à l'endroit des candidats aux différents examens et concours professionnels. Monsieur Agbanyede Kokou, directeur de l'école primaire publique de Lilikopé et formateur. C'est une formation que nous organisons à l'intention de nos collègues enseignants, candidats aux divers examens et concours professionnels, des candidats du préscolaire, primaire, secondaire, premier et deuxième cycle. Le but de la formation, d'abord, c'est la réussite à ces examens comme précité, comme CAP, CAP, CEG, CAP école primaire, et l'amélioration de nos prestations dans nos classes. C'est les deux buts que nous visons pour organiser cette formation à l'endroit des collègues enseignants. N'oubliez pas aujourd'hui que on parle souvent de la non-violence en milieu scolaire et ça nous fait partager nos expériences pour vraiment prôner cette non-violence en milieu scolaire. Cette formation est très importante selon Monsieur Agbanyede. À l'endroit de ceux qui sont à la maison, nous avons déjà fait une émission pareille pour demander aux collègues enseignants que c'est un lieu d'échange. Ce n'est pas tellement les examens que nous allons réussir, que ceux-là qui ont déjà réussi à leur examen peuvent venir pour que vraiment qu'on puisse faire de pareils échanges dans de bonnes conditions. Malheureusement pour nous, que ceux qui cherchent leur examen, c'est ceux qui sont arrivés. Mais c'est un lieu de lancer cet appel vibrant à tous collègues enseignants ayant déjà réussi aux examens et concours professionnels que notre souhait, c'est de nous voir ensemble enseignants, parler enseignants, dans l'intérêt supérieur de nos enfants. Monsieur Agbanyede Kokou, directeur de l'école primaire de Lilikopé. Notons qu'ils sont plus de 120 candidats à suivre cette formation. Elle a débuté ce lundi 12 août et va prendre fin le vendredi 16 août. L'examen est prévu se tenir les 3 et 4 septembre prochains. Et voilà qui referme ce journal. Toute la rédaction vous dit merci de l'avoir suivi. Présentation, Séraphine Yovo. Réalisation, Gaëtan Amouzou. Le rappel des titres. Les populations de la commune de Zio 4 sont allées aux urnes ce jeudi pour élire leurs conseillers municipaux. La communauté chrétienne catholique a célébré la fête de l'Assomption ce 15 août. Et puis l'association Affût des jeunes pour le développement AJ2D a remis des certificats de nationalité à 24 élèves de la préfecture du Zio qui n'en disposaient pas. La cérémonie de remise s'est déroulée le 14 août 2019. Et pour vous quitter cette pensée de Aristote, exercer librement son talent, c'est le vrai bonheur. Bonne suite de nos programmes. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Dukɔme nyadzɔdzɔwo ƒe ɣeyiɣi toɖola nyuiwo, aƒetɔ kple aƒenɔwo, miede gbe na mi eye miede akpe na mi ɖe miaƒe todzi nɔnɔ ta. Ke egadze mía ŋu be miegale todzi kpli mí na dukɔme. Dukɔmenyadzɔdzɔwo sese. Ameɖiwule Sylvain kple Avɔtrimagi woe atsɔ wo ana mi. Gaetan Amuzu awɔ mɔɖaŋudɔa. Nyatakakawo. Nuto atɔ kɔdada wɔna va eme le nuto atɔ vovovoawo me. Gaƒetɔwo le ziɔ kat nutoa mea wowɔ woƒe dɔdeasi. Azidede hatsotsoa de dumevinyenye ɖaseɖigbalẽ asi na eziɔ nutome lise sukuvi blave aɖewo le eƒe hadɔwɔƒea le Tsevie. Katoliko Kristo hamea le xexea me godoo ɖu Maria ƒe kɔkɔ yi dziƒozã Yawoɖa sia gbe. Saint Elizabeth de Hongrie hamea le bɔlumɔ dzi hã enɔ eme tɔxɛ. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Ƒe ɣleti enyi ƒe ŋkeke wuiatɔ̃, nuto atɔ̃, Oti Sud 1, Ave 2, Bassar 4, Wawa 1 kple Eziɔ 4 ƒe akɔdadawɔnawoa va eme le Seni akɔdahatsotsoa ƒe ɖoɖowo nu. Le Eziɔ 4 nutoa mea, wɔna va eme le Gaƒe nutoa me. Míaƒe hadɔwɔlawo, Serafini Yovo kple Ake Etse, wonɔ teƒea do go kple akɔdaxɔmezimenɔla aɖewo. Le gaƒe etoe, wodo go Aƒetɔ Akɔle Kɔsi le etoe gɔmedzesuku kɔdaƒea wòɖe nu me. Ke 7 heures mi tɔna gɔme. Amewo to sugbɔ, amewo va, amewo tso kɔƒe vovovowo va. Kaka gblɔ be 7h30 40 woa o e mi kpɔ sã xo. Donc amewo le zɔzɔm. Tukaɖa ɖeke mele mía gbɔ o. Mi dɔ asi le asi me. Dzidzɔ ko menye be egbe mi tɔna gɔme la, yi se le mía dome. Ame ɖeke mewɔ tukaɖa ɖeke o. Mele kpe gaƒodukɔwo be nugbato ne woava ne woava da akɔa eye ke be ŋgɔgbe yi ke mi dzi ne gaƒea ne gaƒea na ma yi ŋgɔ eye enu nu tsi ke te bia mi la makpɔ mɔ ava ne mi ta mele kpe ame sia ame be ne va ga kɔdaƒea ne woada akɔ agbɔ sume nye be woda akɔa vɔa míanɔ lé nɔvi si míanɔ ɖeka wɔwɔ me ale yi ke be vi se ke le mía dome tsaka mi va da akɔa ne gbanɔ nenema ke le ŋuti afa me. Le gaƒe centre wokpɔ aƒetɔ nyrɔ fum Iyao Ilɛ ye hã eɖe nu me. To edzi gãdre, mole va nyuie ɖe. Mole de, mole de, ne wova kpɔa wodzona. Problem ɖe kpe mele o, tukaɖa ɖe kpe tsã mele o. Eye le ga ƒe nyi ta Xɔlukɔƒe gɔmedzesuku me kɔdaƒea, wodo go kple Aƒetɔ Kpaneke Esɔhanam, ye hã eɖe nu me. Mía gbɔ fia mí huhɔ 7 heures déjà amewo le va ɖeka ɖeka. Problème ɖe kpe mele mía gbɔ, ɖe kpe le nyuie ɖe. Kɔdaxɔme zimenɔlawo ƒe numeɖeɖe. Hena kpekpe ɖe sukuluvi BEPC kple BAC xɔlawo ŋu kpakple ame siwo di be yewoasrɔ̃ dɔ ŋu be woawɔ tiatia nyuie le woƒe nusɔsrɔ̃ ŋu hena zɔɖeɖe kple ŋgɔgbededea, Light Corporation hatsotsoa le ŋkeke eve tutuɖo aɖe dem tome na wo le woƒe hadɔwɔƒea le Tevie. Tutuɖo sia si adze egɔme Fiɖa ƒe ɣleti enyia ƒe ŋkeke wuiade gbe ana mɔnukpɔkpɔ gomekpɔlawo be Woate ŋu awɔ tiatia nyuie le woƒe hehexɔxɔ me to sukuɖaŋuɖela le hehenana tiatiawɔwɔ ƒe kpekpeɖeŋu me. Aƒenɔ Kassem Adel, Light Corporation Hatsotsoa ƒe tatɔ, ɖe nu me. Míɖoe be míla wɔ activité ɖe ke mía míyɔ be séance d'orientation scolaire et professionnelle. Orientation enyi mɔtata na sukuviwo le woabe sukulu nyawo me. Kpɔɖeŋu bena BEPC le asinye fifia, série ke mawɔ le lycée o. Mawɔ série A ya, mawɔ C ya, mawɔ S ya. Conseiller d'orientation a evana va kpena ɖe ɖevia ŋuti ne ba te wɔ tsatsa nyuietɔ ke la do edzi na ebe sɔme ne ba nyɔ. Ela yi sukulua tsã mase veve o. Ke mi ƒo nu ƒe kudoea mi kpɔ be tete ɖewo le esi vovovo yawo ke mi tsã wa ela na be amea la te yi fie ne yi fia ela ɖe vi nɛ. Nu ke mi dza wɔ le sɔ fiɖagbe kudo mímɛɖagbe be ŋkekewo dzi le Light Corporation a ye wa. Amewo kewo tsã Mínya be sukulua me amesiame xɔ amenuveve wɔm vɔ. Ame ɖewo ne va ɖo ga ɖe mea be yeakpla dɔ. Vɔ dɔ ke makpla o. Womusia te kpoe yina dɔ me le ko enye ma kpla tela dɔ, ma kpla ɖa dɔ lo, ma kpla ya ao. Wola kpe ɖe ŋuti o. Ta nyɔ wola nyɔ le eya me sɔwoe ya. Wola kpe ɖe ŋuti o, wola ɖe aɖaŋu nɔ, woaɖe susu nɔ bena wɔ eya, eya, eya la dɔ ŋdzi o. Heku ɖe ame siwo ate ŋu akpɔ gome le tutuɖoa mea, Aƒenɔ Kassem gblɔ be. Sukuluvi kewo la teŋ kpɔ gome le míabe wɔna ya mea, enye amewo kewo xɔ BEPC kudo amewo kewo xɔ BAC, amewo kewo le dzi la yi campusa, amewo kewo tsã le dzi la tasi sukulu akpla dɔa. Ne ŋgea, nu gɔme nyi bena nye ŋnya na nu o, ŋnya na nu vɔa le mɔ ɖe dzie. Ɛ miva míakpe ɖe mia ŋuti ne miate wɔ tsatsa nyuie na miabe dɔ kewo mi la kpla le sɔmea ne ba ɖe vi na mia. Aƒenɔ Kasem wɔ yɔyɔ na gomekpɔlawo. Mɔnukpɔkpɔ tɔxɛ ɖe ya be nyi mi le na wo. Egɔme bena tsevia conseiller d'orientation wole vɔa. Est-ce que mi kpɔna gome le eme lekea? Mi le kudo Centre national d'orientation scolaire professionnelle ke enyi Togo dukɔtɔa ke ŋgbɔe cabinet ɖewo le SPID. C'est un cabinet ke le spécialisé le orientation mea. Nu ya mi ya wɔa gratuit. Mi ŋdza xɔ nu ɖe kpekpe le ame ɖe kpe si o. Mi va ŋlɔ ŋkɔ kpoe, nu ɖe kpe ŋgba le sɔ kpe o. Ne ɖe ke mía ke míakpe ɖe mía nɔnɔ ŋuti ne sɔ mea, edɔdzidzi be nya ya wa ba ɖiɖi vi ɖe. Eya míasɔ mɔnu ya la to na dzilawo be wone kpe ɖe ɖeviwo ŋuti. Esɔ mea, egbe wo dzrɛnɛ ɖo. Aƒenɔ Kassem Adel, Light Corporation hatsotsoa ƒe tatɔ ƒe numeɖeɖe. Hena kpekpe ɖe lise sukuviwo ŋu na mɔnukpɔkpɔ ɖe woƒe hehexɔxɔ nyawo ƒe ŋkɔgbedede kple zɔɖeɖe ŋua, AJDD, Afrique des Jeunes pour le Développement Durable hatsotsoa ede Certificat de Nationalité alo dumevinyenye ɖaseɖigbalẽ asi na Ziɔ nutome lise sukuvi 20 aɖewo ku ɖa ƒe ɣleti enyia ƒe ŋkeke wuienea gbe le eƒe hadɔwɔƒea le Tsevie. Miva kpɔ. Aƒetɔ Akamadodzi Espoir, AJDD hatsotsoa ƒe zimenɔla, eɖe nu me ku ɖe wɔna ƒe taɖodzinu. Mi do dzesi be ne ɖeviwo xɔ bac wogba te zɔnɔ dumevinyenye be agbalẽ mi nɔ be nationalité mele viwo si o. Naissance wobe etɔ ame ŋkɔ womeŋlɔe nyi o, enɔ ame ŋkɔ womeŋlɔe nyi o, ezu kuxe. Mi de tome be mi di be mía nɔviwo ne yi ŋkɔ le ƒe ame atɔ̃ ƒe amewo ne gbɔnɔ mea, míaɖo maire adodoewo, míaɖo conseiller adodoewo, míaɖo préfet adodoewo, dɔkita gãgãgãwo ke mi ɖa kpe ɖe ŋuti woayi sukula dzi. Nume mi kɔ de tome ye ʋanya miwo ya. Ƒe me mi do gbea, mi nɔ tse vie me lycée wo me. Eƒe ya mea préfet bia tso mía gbɔ be mía kake le ziɔa me le lycée wo me. Ye ma mi kake ma. Wɔe be mi le lycée wo me vovovo. Egbea mi ma nationalité nɔ wo be woate ayi concours. Edziɖuɖua be mi va wɔ concours lo. Ne wo ma me le asi wɔ me te awɔ concours ɖɔ. Ke wo ma mo egbea tsi wo xɔea me xɔe se be wo la te yi concours. Etsɔ godo la zu ame ne dukɔ ya. Aƒetɔ Akama ɖe nu me ku ɖe ɖoɖo siwo le hatsotsoa si le ŋkeke siwo gbɔna me. Ɖoɖo egba le mía si le tsɔ me ne gbɔna nyi be míakpɔ gbɔ be naissance alo dzidzigbalẽ zã ɖe afifia. Dzidzigbalẽa mi ɖo la wɔe ne edukɔ me viwo anɔ ame sia ame si le nyɔ ame tsitsiwo le ɖeviwo dzidzigbalẽ ɖo anɔ asi o. Ke dɔ yiwo gbalẽ kɔ na mi míawɔ fia. Ame yiwo tɔ dzi ye wòhiã be mía corriger nu ɖo alo masɔmasɔ le dzia míaɖɔe ɖo nɔ wo. Mi le wo yɔ ne wova mía gbɔ kɔa míakpe ɖe ŋuti míazɔ kple wo. Míawo mítsɔ mía ɖokui da ɖe be leke Yesu va klɔ afɔ ne apostolowoa azi de be aklɔ afɔ ne dumeviwo elabe abi le wo ŋuti. Míawo koe ate ƒo abia na wo. Aƒetɔ Akama ɖo aɖaŋu na sukuviwo ɖe beléle na nusɔsrɔ̃ ŋu. Vɔ mebia tso nɔvinyewo gbɔ be woalé be ne wo mama, woawlɔe eye woazẽ nyuie. Mibia tso wo gbɔ be woade sukulu sɔŋ eye woayi yunivɛsiti awɔe be woaɖe ŋkɔ ne edu ya. Aƒetɔ Akama Dodzi Espoir ƒe enumeɖeɖe sukuvi gomekpɔlawo dometɔ ɖeka, Aƒetɔ Dzɔka Yao Etienne, eɖe eƒe seselelãme kple nukpɔsusu ɖe go. Dzidzɔ gã ɖe menyo nam be míxɔ nationalité aɖaseɖigbalẽa. E permettre nam be mate yi didiƒe le nye sukuyiyia me. Fi ke media be mase ɖoa mate yi le ŋutifafa me. Akpe gãtɔ amade na wo. Woawo tɔ manɔmea, nyemate zu ame egbe o. Ta akpe gã ɖe ko made na wo loo. Aƒetɔ Dzɔka Yaovi Etienne ƒe nukpɔsusu ɖeɖe ɖe go. Ke míaɖo ŋui be AJDD enye hatsotso siwo dzi ese da asi ɖo na dzidzigbalẽ kple dumevinyenye ɖaseɖigbalẽ wɔwɔ wo dometɔ ɖeka le Eziɔ nutoa me. Yawoɖa ƒleti enyia ƒe ŋkeke 50, Katoliko Kristo hamea le xexea me godoo ɖu Maria, Yesu nɔ ƒe kɔkɔ yi dziƒo zã. Le Elizabeth de Hongrie hamea me le Tsevie bɔlumɔ dzi, wɔnawo va eme le ɖoɖo me. Fada Buame Jean-Marie Cyriaque, ame si nɔ ɖoɖoa nu le Elizabeth de Hongrie hamea, ɖe nu me ku ɖe ŋkekea ŋu. Míele mía nɔ Maria ƒe xɔxɔe ɖe dziƒo ƒe azã ɖum. Maria woxɔe ɖe dziƒo le eƒe agbe ƒe nuwuwua me eye kua menɔ anyigba me eƒe ŋutilã nyinyɔ. Woxɔe ɖe dziƒo le ŋutilã kple gbɔgbɔ me sia le Via ƒe ŋutikɔkɔe me. Ɖo ale yi ke wònɔ agbe ɖe Yesu Kristo ŋuti azã yi ɖum míele egbea, míaƒe Yesu Kristo ŋutie wòte kpɔ amenuvenu ma ɖo. Ke ma nu yi ke míagblɔ koe nye be míaƒe Yesu Kristo yi ke kpe ɖe eŋuti eye wònɔ agbe va kpɔ gome le dziƒofiaɖuƒe la me egbea. Eye míawo hã míeɖo la bɔbɔ ta na anɔ ŋuti akplɔe ɖo atsɔ mía ɖokuiwo li ɖe eŋuti gbigbaa bena gbe ɖeka gbea míawo hã míava kpɔ gome le dziƒofiaɖuƒe la me. Eye wònye be Maria te kpe ɖe evia ŋuti keke wòwɔ amenuvenu ƒe dɔ yi ke Mawu tsɔ de asi nɛa. Eyi ke akpɔ gome le dziƒofiaɖuƒe la me mate ŋlɔ be via wɔ ɖe abe ale ke ko ne enɔ kpɔ vi dzi kekekeke via va le dɔ ɖe wɔm ma, mate ŋlɔ be edzila wɔ ɖe, enɔa wɔ ɖe alo va te ŋu akpe ɖe eŋuti. Ke nu yi ke Yesu Kristo ate na nɔa, enua nu gbogbo vɔ le nuwo ma katã domea, exɔ yi ɖe dziƒo, ŋutilã kple gbɔgbɔ siaa kpata yi ɖe dziƒoa ye va zã ɖu mí le egbea nɛ. Ke míabia Kristotɔwo be woano xɔ nyateƒe ma lé ɖe woƒe dzi me, woanɔ dɔ wɔm ɖe edzi, woaku ɖe Kristo ŋuti goŋgoŋgoŋ ale be gbe ɖeka gbea, míawo katã, eye wònye be dziƒo viwoe míenyea, míava zɔlizɔzɔa dziƒo yi míelea, míava kpɔ gome le dziƒofiaɖuƒe la me gbe ɖeka loo. Fada Buame Jean Marie Cyriaque ƒe numeɖeɖe. Aƒenɔ Agɔde Claudine, Katoliko hamevi ɖe eƒe nukpɔsusu ɖe go ku ɖe azã ŋu, wɔ yɔyɔ na hameviwo ɖe ɖetsɔ ɖe ŋkekea ŋu me. Egbe be ŋkekea enyi le tɔxɛ na mí elabena egbea ye mía Ƒetɔ Yesu Kristo xɔ nɔa. Togbɔ be mía nɔa eku woɖi tsã, edɔ ke me Yesu mlɔa medi be ba nyi nyɔ. Ena be xɔ nɔa le yeƒe ŋutikɔkɔe me le dziƒo. Ŋutia mí dona asixɔxɔ bubu tɔxɛ egbe ƒe ŋkekea ŋuti. Na hamea, medi vevie be makpe mía tɔ Katolikitɔwo be ame yiwo kpɔtɔ gba tina megbe le ŋkeke ya ŋuti. Ŋkeke ya nyina ŋkeke tɔxɛ ɖe na mí. Eŋutia, mí meɖo la gblɔe o, mí ɖo la wɔ ŋkeke ya ŋuti tɔxɛ. Míatsɔe se kɔsiɖagbe nene, míado asixɔxɔ mía nɔa, míkɔna mía nɔa, mínɔna atsyɔ̃ɖoɖo tɔxɛ me ye míkɔnɛ ɖina tsa le dua me. Aƒenɔ Claudine Agɔde, Katoliko hamevi ƒe numeɖeɖe. Ŋkeke aɖewoe nye esia Dudɔnunɔƒe dedienɔnɔnyawo gbɔkpɔƒea ɖe du se aɖe ɖe go ku ɖe mɔkulawo ƒe permis alo mɔkuɖaseɖigbalẽ xɔxɔ ŋu na mɔkulawo le edenyigba katã dzi. Hena mɔkulawo ƒe gɔmesese kple nukpɔsusu ɖeɖe ɖe go ku ɖe edu se sia si adze ameƒoƒo tso eƒe ɣleti asiekɛa ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-ɖekɛa si gbɔna. Míaƒe hadɔwɔlawo woɖi tsa le mɔkuƒe aɖewo le Etievie-dua me eye nu si wose enye. Esea enyo, edzɔ dzi na míawo tsã, vɔa ke condition ka dzie wole na mi sea ɖo? Míaƒe nukpɔsusue nyi be nyateƒetoto me le dua mea, nyateƒe fia zemidza. Nye ŋutɔ yi ne le nua ƒom tsã, ŋtsã diplôme le asinye, mewɔ dɔ kpɔ, dɔ gblẽ na eye meva dzo ku zemidza. Naneke mele zemidza me o, kaka ame ɖe la va trɔ xɔ kɛmpe anɔ dzi anɔ kukum, kaka anɔ ga dzɔm. Anɔ tsɔtsɔ ne mɔtɔa kaka agba va kpɔ ga agba wɔ permis eye permis ho ne ne woawɔ permis ɔ leke wokpɔ miawɔ nenem be nua ɖo ne nye be wobe woawɔe la tukaɖa mele ŋuti o gake nugba to 5000 dzi o ne permis to 5000 dzi mi mate xɔe o. Edzɔ dzi ɖe mi be wobe emɔtɔwo la ɖo permis. Permis mi minya ku ɖe permis me nya ŋuti nye be accident ŋuti ye ŋuti wobe wola ɖo permis ɖo. Ela kpe ɖe miawo tsã mia tɔ ŋuti tsã. Vɔa nu yi ke menya ku ɖe permis me nya ŋuti nye be ŋka kafi le wɔ permia ehiã be le ɖo aɖo nationalité, le aɖo carte d'identité keŋ gbe le ate awɔ permis. Fifia ɖe nenye be ame gbogbotɔ le, zemidzatɔ gbogbotɔ le yi ke le kɛmpe ku fifia nationalité mele wo si o. Vɔ nationalitéa keŋ gbe le awɔe fia ye magazu gagã. Vɔ tsã ne le gbɔ depoa tsã wolie be ela to ɖe de le nyui ŋutɔ dzia la wɔ un mois tafã. Fifia numɔ kekeŋ wa le fu ɖe ne mí nenye be permis menya la va koa mí megbe o. Nu dzagba nu ɖiɖi nationalité me ga dzi kpakple carte d'identité me ga dzi ale be ame yiwo ke le kɛmpe tsa ku ma woa tsã woate kpɔ gome ɖe numɔ keke me. Vɔa ese ya wokɔ vɛa esea mekpɔ gblẽ haɖe mekpɔ do ƒo ɖe vɔa nenye be la gba to kotoku atɔ ŋuti koa Ke esia la mímete le edzi wɔ gbɔ na o, ele esi be míeva nye vivotono ta. Mɔkula bubuwo hã wogblɔ be. Wobe ame ne mɔ le asi ko le ɖaxɔ permis na mɔwo. Ame ya mi mekpɔ gbo vɔa mi menya kɔnyisɔ ke le permis asi o. Permis ne woawɔea le ɖo aɖo nationalité, carte d'identité. Vɔa ame gbogbo tɔ le zi miatɔ gbogbo nationalité mele wo si o, carte d'identité mele wo si o. Vɔ nationalité dzia ne le be yeawɔe fia koa wobe a wònɔ tsɔ ga hoe aleke be ye ne le vi depose ma tsã la nɔ azɔli zɔm kekeke kabe vɔ ma wa to nɔ nenye be numɔ ƒete la zɔ ɖe mi megbe o mi le mia gã ye condition ke mia dzi mia si mia tsɔ ne mi ko nye be ɖe mia ɖiɖi epri ne nationalitéa kudo carte d'identitéa dans un délai très court ale be ame ɖe kpekpe la te wɔe ye nene ke wo la tsɔ permia ne dépassé 10 000 koa mi me te wɔ go. Wo ŋutɔ nya fi be ta be edɔ ɖe me togo na mi le wɔ. Permis wo nya ke wo le ɖo te fi be ye mi le keŋ gbɔ la kum mɔ. Ke ne ame ɖe meɖo ga vɛ wɔe ɖe, vɔ wo le gbe be wo ma fifi o. Wo ma tsɔ ame ɖeke me nu anye fi me mu. Ke fia bobo permis. Ke ne nye me ɖo gakpo wɔ permis mia ko maga ɖe mɔ ɖe xɔ me. Ke fi ko ŋdza nye fia no ɖume me. Ko ke fi ko wogbea yi ko yi ale bɔ eme. Permis me nya nye nu nyui. Vɔ ɖe tsi ne va ɖo te fia ne gake mu ega me le asi ma be wo yɔ wa. Ke maga ɖe mɔ ɖe xɔ me dɔ dzo le wu. Na dɔ le wu ŋkɔ akpɔ game ate wo me ame ɖe me ŋtsɔ ƒe. Wo va zu fifitɔe ma. Ne bo mi xɔ permis ega nɔ amba doe vɛ mi na mi o mɔe. Enu nyui ɖe wònyo ku ɖe míaƒe accident ɖoɖo me yawo ŋuti vɔa permis ne míxɔe ne mɔ ɖe míate ku ʋu tsa kpli fa. Ne wogblɔ be mídzi nu viɖe va ne mesugbɔ tsɔ wo mi oa, au moins awɔ be tsɔ 10 000 vɛ alo 15 000 vɛ a ke míakpɔ be enyoe ma. Vɔ ne dépasser au moins 50 000 ayi koe ya do ƒo ne mí viɖe. Ke esia dzie míase dukɔmenyadzɔdzɔwo ɖo na mi, ade akpe na mi ɖe miaƒe todzinɔnɔ ta. Ameɖiʋle Sylvain kple Avɔtrimagi woe tsɔ wo na mi. Gaëtan Amuzu wɔ mɔɖaŋudɔa. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, Tevie Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me, miate ŋu se míaƒe gbe le Ƒugɔ nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Minɔ to dzi na míaƒe wɔna bubuwo sese.